Damlo, alang hadak ke hearing damlo, chingvai damlo pusi alang la. Laso alam itum arjulong. Aphrang batai hini lason alam arjulong. Batai si alang suku biya ho. Keklang. Halaso pen penan lam kedo pas laso ta isi. Lam klang. Non aphi tame MLA Rupsing Teron, alang pen alam kedo hadak hearing ke alang damlo. Sita non pha, Ronghang Rongphar pen chingvai, haladak chingsai, non nomination kejok, nomination kejok dam non latest, non anta alang, laso pen, alang men chelarle, akur larledet pen, laso ateng padokok, hala abangke lake Karbi akhei aphan lang, Karbi Recho aphan lang, halaso ajoine si pini nelitum. KSA pen APHLC along pini kachetongte do ma? Karbi Anglong KSA pen, All Assam, district alangli. Dak kachetongte alam. DC ahut iklan damlo. Nelitum AP, setame alangli. Dak ke nelitum alangli. Dak ke party pen ladak song alangli. Alam nelitum jata ave. Sita abang asong alangli kachiri abang. Nelitum non ta APHLC isi non abang ke protest kali. Kechokche Karbi Anglong. Kechokche alam nelitum. Kechokche nei, mara ke, kahi chimeme nei. J I Kathar. Ason si non. Individual alam kali. Nangklang. Hala inut thekse rese ilitum IAS labangso aputhak ke. Nei balo Karbi Anglong pen. Karbi, chengsam nai lo ihin pen lang. Karbi akhei lo. Sita non apor ahut alang lason. Ibang jilang ali. Alang non. Lapuson ale-dar aphan. Ilitum Karbi arat mada de ilitum Karbi Student Association abang ke ilitum ekse-une pusi ilitum. Nangtum atheng nangtum ningje itum, laso itum pro jang le. Kevang jilang ani lapuson. Mursenem nu, mursenem amonit pulotangte. Mursenem alam kevan. Barante. Angkir aphan kachen abang pulotangte. Kroi thekthe. Amethang, amethang ahok kachichu, amethang avi kachichu lason si nangman detlo. Lasi labang ke ilitum, dak ilitum political asong alam mane nangkekroi pensi ilitum. Mane nangkekroi si ilitum kekroi halaso alam ave sita. Karbi asong, Karbi asong kena pasi non theklong abang ke, dak ke kursenem alam lo. Dak itum non Bengali hakko pen Karbi angbong, Karbi angbong ke, iti angbong ke che-en no, Rongpi angbong ke che-en no, methang kur angbong ke che-en no, pu abang ke lake, ladak ke hakko pen na, Karbi aron binong pasi, non laso aron abang ke chokche pasi, itum pini laso. Labangso alam lake, non het le keklang kali. Ne kedamtang aphong mo het le keklang pulo la. Rupsing Teron pen samir labangso alam klang-etlo. Anke labangso angbong, halabangso pen non an nangtum KSA atum kachesong pon punon theklongle. Bonta non election apor si mane lason kachesong penang lo mati. Anke J I Kathar ke APHLC asong masi kethurlo. Non hedon nang le pinpur abang APHLC asong mathan dak pen kachesong te ave. Labangso along nangli kopi plak. Anke non jo aja punon sita. Dak ke lake nil, dak ke nil Karbi aron toko pos. Dak ke Anjali Ingti Kathar pen J I Kathar, J I Ingti Kathar. Hala atum angbong si cherendet pu abang lake chokche thektik toko pos. Dak ke ajat alam ta nelitum kaprek ave. Bonta mane election aphrang la nangji kiting nangtum labangso alam peklang kle. Non election ahut peklang kle, koson alam so bang. Dak ke nelitum ke chu aphrang nelitum ke kachingsai do-etlo pasi halaso ahut ke chingsai-etlo pasi cho settle-etlo masi nelitum mathalo. Sita non jalo theklonglelo, theklong pensi laso alam pasi pini nelitum ke protest nangkok. Kevangji arni ke lason paman long nangne pasi nelitum pini ke laso protest nangkok. Aphrang ta nelitum ke langdun lason chokche ma pusi dodun klip laso ta non abang ke puthot lason kevang. Non puthot ako la continuously lason kevang. Batai batai lake kevangji arni paman longledet nangji pu pasi non election apor sitame nelitum laso protest. Laso protest Karbi Recho along sitame alang aphan labangso alam thepen ajok ilitum lo pinang pen alang aphan bang kang methang methang sai serak ke phan ilitum kurang bang cheren longle che, chedo longle. Laso kepachini aphan pen pensi nelitum alangli asonson ghonta ghonta Karbi Anglong dui dak arni arni dui puke nelitum pathik ave. Leader atum ne chap pon ke arum ke, arum atum, mate grass leader atum itum toi abang ke, joti khandalo. Lang aso bhag si. Lang kiteng aso bhag si. Lang kiteng pet alang jongsi, kiteng pet apu jongsi. Pangten phak pulo nangte. Aphi kidun itum tame. Dam toipo. Di toipo. Lason. Non umi itum tame. Methang kuda chen meton po. Methang kuda me chen repo. Amethang kuda chepon repo. Lake on process dolang. Labangso Karbi itum ke. Room erlo po. Kathira, kaching kaphere, itum, kahijim me chingvai itum ke, round, round, round one dong doi. Lasi, round itum Karbi Anglong asong pen, lake itum. Kachingrum po apor rat. Ada no aro activist ko kala. Lapen itum ke kachingrum po. Abang pu, lapen abang pilo.